Dwi eisiau edrych efo chi heddiw bore ar y benod yma dyn ni wedi darllen o lyfr y proffwyd Ezeciel 37. A bydd y rhan fwyaf ohonoch chi yn gyfarwydd ar benod yma, hyd yn oed os ydych chi ddim wedi darllen gweddill y llyfr. Falle o ysgol Sul, neu falle bod chi wedi canu am hwn, neu wedi clywed can am y benod yma. Ac dwi eisiau edrych ar y benod heddiw o dan 3 pen, ar y 3 sydd yn chwarae y prif ran yn y hanes yma. Ac dwi am i ni ystyried y meirw'n, y proffwyd, a'r Duw sy'n gwneud y meirw'n yn fyw. Ac felly, gadewch i ni ddechrau trwy edrych ar y meirw'n. Mae Ezeciel yn dweud wrthon ni, mae beth sydd ganddo ni fan yma ydy cofnod neu hanes pobl sydd yn farw yn ysbrydol. Nid hanes am atgyfodiad y corff ydy hwn. Allwch chi ddarllen am hynny yn y Beibl, yn enghraifft 1 Corinthiaid 15. Ond beth sydd ganddo ni fan yma dan sylw ydy pobl sydd yn farw yn ysbrydol. Ac dwi am i ni sylwi gyda'n gilydd nifer o bethau am y bobl yma. A rwan te, wrth ni fynd trwy'r hanes, dwi am i chi holi eich hunain, ydy hwn yn disgrifiad ohona i? Neu, falle ydy o'n disgrifiad o rhywun dwi'n nabod? Yn sicr mae o'n disgrifiad o'r wlad a'r oes dyn ni'n byw yn ei yma yn Nghymru. Felly y meirw, wel, does gen i ddim byd mawr a chymryd i ddeithio chi. Beth sydd gen i ydy pethau digon syml sydd yn y testyn ei hun. Ac rhaid i ddweud ar y dechrau, mae hwn wedi ysbrydoli gan rhywbeth nath Emyr rannu efo'r criw sy'n cwrdd ar nos Fawrth. Dyn ni'n cyfarfod dipyn o'n ni ar nos Fawrth i weddio. Ac os ydych chi ddim yn rhan o hwnna, dewch mewn iddo fo, dewch i weddio efo ni. Ond ychydig wythnosau falle misoedd, mi soniodd Emyr am hwn, ac ys i'n haro gan y benod, ac ys i'n ôl ar y meddwl i, ac yn gweld mwy a mwy o bethau yn ddi ers hynny. Felly diolch am hynny, Emyr. Sylw cyntaf am y meirw yma. Mae'n dweithio chi bod nhw'n amlwg. Sylw cyntaf di hyn, mae nhw yn farw yn ysbrydol. Adnod 9 er enghraifft, maen nhw'n cael ei ddisgrifio fel y lladdedigion. Yr ail sylw, maen nhw'n fyw yn gorfforol. Sylwer adnod 11. Y rhain yw'r rhai sydd yn sychion iawn, heb obaith a heb ddyfodol, heb ddim. Ewch i allan ar strydoedd trefi Cymru ar nos Wener, nos Sadwrn. Fe welwn ni rhan. Rhai sydd yn sych, heb obaith, heb ddyfodol. Y trydydd sylw. Yn ogystal â bod yn farw yn ysbrydol, maen nhw wedi ei difa, maen nhw wedi ei dryllio yn llwyr. Sylwch chi be welodd Ezeciel. Nid sgerbyddau welodd yn age, yn un darn, ond esgyrn welodd o wedi ei chwalu. Maen nhw'n farw ac wedi ei chwalu yn esgyrn. Dyffryn o esgyrn yma, o fywydau wedi ei dinistrio yn llwyr. Sylw arall, mae nhw yn ôl y gair yma yn esgyrn sychio. Dwi'n ddim lle chi wedi gweld, falle yn siop bwtsiar, anifel wedi marw yn eitha ddiweddar, a'r cig yn ddi, a'r asgwrn. Ydy'r asgwrn yn sych? Os di'r asgwrn yn sych, mae wedi digwydd hir yno. Hen, wedi hen marw, mae'r esgyrn yma yn sychio, mae wedi hen marw, oes na ddim gobeith o'r bywyd yma. Allwch chi ddim rhoi diffyg ar ein y byddwn nhw'n ôl yn ddi. Mae nhw'n hen marw. Sylw arall mae'r esgyrn yma. Eto'n hollol aml, fedrith yr esgyrn yma ddim gwneud ei hunain yn fyw. Fedrwn nhw ddim. Fedrwn nhw ddim deffro un bore a siarad efo nhw hunain a dweud, wel, heddiw dwi'n wedi gwneud fy hun yn fyw. Nonsens. Wedyn meddyliwch chi am hwnna wan yn gyd destun pobl dyn ni'n nabod sydd yn farw
yn ysbrydol. Falle'n rhan ti ni ar ni, falle'n blant i ni, falle yn chwaer neu'n rhieni ni. Bobl drws nesaf. Fedrwn nhw ddim gwneud eu hunain yn fyw. Maen nhw yn farw yn ysbrydol. Sylw nesaf. Fedrith y proffwyd ddim gwneud yr esgid meirw yma yn fyw. Fedrith o ddim. Ddim drwy ymresymu, neu begio, neu fwgwth, neu hyd yn oed trwy weddio. Fedrith y proffwyd mo'i gwneud nhw yn fyw. Maen nhw'n farw. Sylw nesaf, mae hwn, ydych chi'n gweld lle dwi'n mynd efo hwn. Dim ond Duw fedrith gwneud y meirw hyn yn fyw. Dim ond gweithred goruwch naturiol. Dim ond Duw. Ac yna, cyn i ni symud mlaen, dwi eisiau sôn hefyd am y ffordd neu y modd y mae Duw yn defnyddio i wneud y rhai meirw hyn yn fyw. Mae yna ddau beth yn digwydd yn y benod yma. Mae'n cyhoeddi ei neges trwy ei broffwyd, ac hefyd mae'n anadlu arnyn nhw anadl gofyd. Dyna beth sy'n digwydd. Ac yn olaf, beth sy'n ganddo ni fan yma ydy nid pob asgwrn marw yn y byd. Fe fydde yna, dwi'n eitha siŵr, ddyffrynodd eraill o esgyrn meirwan ynddyn nhw. Ond, y dyffryn arbennig yma oedd yr un oedd diddordeb Duw wedi setlo nhw. Y bobl arbennig yma yw yr rhai y mae Duw yn bwriadu rhoi bywyd iddyn nhw. Yr rhain ydy esgyrn meirw arbennig Duw. Pobl arbennig Duw. Felly dyna ni y meirw. Yr ail beth fi am sôn amdano efo chi ydy y proffwyd. Be fedrwn ni ddeud am y proffwyd yma? O'n i ddim byddech chi'n gwybod neu'n feddwl am broffwydi. Ond fel rheol yn yr Hen Testament, roedd nhw'n bobl wedi ei dewis gan Dduw i siarad allan ar ei ran o i'w bobl. Weithiau am y dyfodol, ond yn aml iawn am faterion cyfoes y oes, am gyflwr ysbrydol ei bobl o, ac am ganlyniadau oedd yn mynd i ddilyn oherwydd ei ymddygiad. Ac yn yr achos yma, dyn ni'n gwybod mae Ezeciel ydy'r proffwyd. Falle bydd o'n helpu ni i feddwl amdano fel pregethwr o'r Hen Testament. Nid o ffeiriad, ond pregethwr. Ac beth mae'r testun yn dweud wrth ni am y proffwyd? Wel, beth ydoedd yr adnod gyntaf nes ni ddarllen? Adnod 1, y mae llaw Duw yn dod arno. Daeth llaw yr arglwydd arno. Ac dyna chi ddisgrifiad da o wir broffwyd. Cyn iddo wneud dim, na dweud dim, daeth llaw yr arglwydd arno. Di hynna ddim wedi digwydd, dydy ddim wir broffwyd. Dyna chi ffordd arferol Duw o weithio neu weithredu. Y mae Duw yn cymeryd y cam cyntaf. Dyna sy'n mae'n cochwyn di. Dim byd mae proffwyd na'r meirw'n wneud, daeth llaw yr arglwydd arno. Nid Ezeciel yn deffro un bore a dweud wrtho hi, wel, fi'n meddwl, a fynd am dro fyny Dyffryn Nedd, heddiw a gweld yna blodau allan. Falle welai esgyrn hefyd a... nonsens. Dyna sy'n digwydd. Dyn ni'n darllen bod llaw Duw arno ac yn mynd efo allan trwy ysbryd yr arglwydd a'i osod o yng nghanol dyffryn oedd yn llawn esgyrn. Mae werth ni weithiau arafu dydy wrth allan y Beibl a torri'r frawddeg lawr. Mae pob gair yna'n bwriadol. Ddim dwi'n hapa damwain fel mae gair yma'n ei hwn yn ffitio. Gair Duw ydi o. Mae pob peth yna'n bwriadol. Daeth llaw yr arglwydd arnaf ac aeth yn mi allan trwy ysbryd yr arglwydd a'n gosod yng nghanol dyffryn a oedd yn llawn esgyrn. Wan te sylwch hyn, dydy'r proffwyd ddim yn dewis ble mae o'n mynd. Duw sydd.
Dydy'r esgyrn sychion ddim yn dewis pa broffwyd sy'n dod atyn nhw. Dyw sydd. Y mae Dyw yn gweithio allan ei ddibenion trwy waith ei ysbryd i ddwyn i ben ei gynllun mawr tragwyddol i ddod â bywyd i'r rhai sydd yn barn yn ysbrydol. Mae gan Dyw y gynllun. Be arall fedrwn ni ddweud am y proffwyd yma? Wel, chydig o bethau, mae Dyw yn holi y proffwyd. Ywsach chi'r cwestiwn? Adnod 3, be mae Dyw yn ofyn. Fab dyn, a all yr esgyrn hyn fyw? Be fydd eich ateb chi? Meddyliwch rwan am y cyd-destun yma, dyn ni'n sôn amdano pobl sydd yn fyw, yn gorfforol, yn farw, yn ysbrydol, yn ein bro ni, yn ein lle gwaith ni, yn ein teuluoedd ni, yn ein cyfryngau ni, yn ein llywodraeth ni, yn y wlad yn yma. A all yr esgyrn hyn fyw? Ie, dyn ni'n gwybod bod e wedi digwydd yn y gorffennol, dyn ni? Mae yna ddigon o capeli o gwmpas yna'r goffa ni. Ond dim am y gorffennol dwi'n sôn, ond am heddiw dwi'n sôn. A all yr esgyrn hyn fyw? Be ydi ateb eich calon chi wir? Wel, mae yna ddau ateb yn does. Ateb naturiol ydy na fedrwn nhw ddim. Fedrwn nhw ddim. Ac os di bod yn onest, ydych chi'n Christian y bore yma, meddyliwch sut un oeddech chi, sut un oeddwn ni yn sicr, oedd ddim gobeith i fi gael fyw. Ond eto, mae yna ateb ffydd hefyd yn does. Ateb naturiol, na fedrwn nhw ddim. Ateb ffydd, o arwydd yw, ti sy'n gwybod. Ti sy'n gwybod. Mae atsain yma does, falle bod chi'n ei glywed o Getsemane, os dyna di ddewysus di. Neu atsain falle o Iesu yn iachau, arwydd os ti ei mynnu. Dyw yn holi y proffwyd. Y trydydd beth am y proffwyd yma, gwaith y proffwyd, rhan 1, mae'n ddau ran. Gwaith y proffwyd, rhan 1. I ddechrau, adnod 4, proffwyda wrth yr esgyrn, a dywed wrthynt o esgyrn sychion, clywch air yr adrodd. Hynny ydy, listen up, gwrandewch. Ac mae'n dweud wrthyn nhw, adnod 6, mae'n dweud wrthyn nhw, beth fydd Dyw yn ei wneud? Be mae'n dweud yn adnod 6? Rhoddaf anadl ynoch. Ond hefyd, mae'n dweud wrthyn nhw, beth fydd canlyniad gweithgaredd Dyw? Adnod 6. Rhoddaf anadl ynoch a byddwch fyw. Ac hefyd, pam y bydd hyn yn digwydd? Eto'n adnod 6, yna byddwch yn gwybod mai myfi yw'r adwydd. Dyna di diben Dyw o'i hun. A byddwch chi'n gwybod mae'r arglwydd sydd wedi gwneud hyn. Ac felly, yn adnod 7, mae'r proffwyd yn proffwydo, yn cyhoeddi, fel y gorchmynwyd iddo. Ac yna, ydych chi'n blant hen ifanc, falle bod hwn yn codi arswyd yma chi. Ac yna daeth, adnod 7, sŵn a chynwrf. Dechrau rhywbeth, a daeth yr esgyrn ynghyd asgwrn a dasgwrn. Achmygwch chi hyn arfer. Mae rhywbeth wedi dechrau. Ond, does na ddim bywyd yn eto. Byddwch yn falus iawn nhw yna. Sylwch ar hyn. Dydy cyhoeddi neges neu gair Dyw hyd yn oed pan fod pob gair ohono yn wir a pha mor hiawdl mae'n cymaint o beswad gallu naturiol i siarad cyhoeddus a gyreithio. Ar ei ore, dydy o dim ond yn dod a sŵn a chynwrf. Efallai fod yn dod â esgyrn sychion at ei gilydd, fel y gwelwn ni yma, ond dydy o ddim ohono ei hun yn dod a bywyd. O, ydych chi? Wel, dydy gwaith y proffwyd ddim drosodd, unwaith mae o wedi cyhoeddi
y neges. Achos dyn ni'n darllen ar ôl i hyn digwydd, ar ôl i sŵn a'r cynnwrdd ddod, yn adnod 8, ond nid oedd anadl yn fynd. Gwaith y proffwyd, rhan 2. Adnod 8, dyn ni'n darllen hyn. Proffwyda wrth yr anadl. Dyn ni wedi clywed amdano fo yn proffwydo wrth yr esgyrn, ond rwan mae'r siars yn dod proffwyda wrth yr anadl. A falle ydych chi'n gofyn y cwestiwn yn y ffilio, wel, dweud beth wrth yr anadl yma? Gofyn iddo am beth? Ymbil ac erfyn iddo am beth? Beth mae'r proffwyd eisiau? Falle moyn, falle dyn ni'n ei yma. Beth mae'r proffwyd moyn gan yr ysbryd? Tyrd. Dyna mae o'n ddweud wrth yr ysbryd a'r anadl. Tyrd o'r 4 gwynt. Tyrd. Ble bynnag yr wyt ti, tyrd. Y mae'r ysbryd sydd yn rhoi bywyd ar waith yn barod, heddiw, rwan, ar draws y byd. Ond mae'r proffwyd yn dyheu, yn ochneidio, yn wylo, am i'r ysbryd ddod i'r dyffryn yma. I ddod gyda'i ddaw o bywio cae i'r dyffryn yma. At y meirw yma. I wneud y meirw yma yn fyw. Gyfeillion. Ydyn ni'n gwybod rhywbeth o hyn yn ein gweddion. Dydy ddim yn ddigon fod Duw yn rhoi bywyd i rhai. Arglwydd bydd yn trigarol wrth y rhai yma. Rho bywyd i rai yma. Rhestrwch nhw wrth eu henw. Ac yna, adnod 10, canlyniad yr erbyn yma. Proffwydais fel y gorthmynwyd i mi, a daeth anadl iddynt. Ac eithant yn fyw a chodi ar ei traed yn fyddin gref iawn. Dydy o'n anhygoel darllen ei wneud chi. A'ch calon chi yn llamu siŵr y glywed. A daeth anadl iddynt ac eithant yn fyw a chodi ar ei traed yn fyddin gref iawn. Môr syml, môr o'r uwch naturiol. Dyma chi waith Duw a gwneud y rhai sydd yn farw yn ysbrydol yn fyw yng Nghrist. Wan, meddyliwch eto, a'i chi di hwnna? Dych chi'n gwybod rhywbeth o hwnna? Beth am y rhai dych chi'n ei caru, eich teulu? Falle rhai'ch gilynion chi? Ydy hynna'n wir amdanyn nhw? Dych chi'n gweddio hyn amdanyn nhw? Cyn mi symud ffwrdd o adnod 10 yma, dwi am i chi sylwi am chydig o bethau eto. Sylwch efo fi bod y rhain yn gyntaf, maen nhw'n cael eu gwneud yn fyw yn unigol, fesul un. Ond, maen nhw'n cael eu codi ar eu traed yn fyddin, un fyddin gref iawn. Does na ddim lôn rangers yma, yn cael eu gwneud yn fyw ac yn crwydro i ffwrdd ar eu penne hunain. I wneud beth efynnont a cael dim i wneud efo gweddill lladdedigion sydd wedi cael bywyd gyda'r fyddin gref. Ydych chi'n dod o draws bobl yna, maen nhw'n honni maen nhw'n Gristion, ac eto, dyn nhw'n cael ddim byd i wneud efo gweddill plantydd. Dyn nhw'n mynd at Gristnogion eraill, o gwbl, o na, dwi'n Gristion yn ben fy hun. Does na ddim sôn am Gristnogion felly yn y byd. Ydych chi'n cael eich galw fyw i deulu, i fan yma, i fyddin gref. Na, maen nhw'n cael ei gwneud yn fyw i fod yn rhan o y dyrfa enfawr yma. Felly, dyna ni y meirw, dyna ni y proffwyd, ac yn ola, ac yn ogoneddus iawn, Duw a'i eglurhad o a'r bethau. Cwestiwn bach i chi feddwl amdano, a dwi'n cyffwrdd â fod yn barod i'r pwy ydy'r esgyrn, neu yn fwy penodol, pwy ydy'r esgyrn yma? Cwestiwn cyffredinol, yr esgyrn meirw yn gyffredinol ydy,
pob dyn a dynes, bob mam a merch sydd ar y ddaear yma. Hynny ydi chi a fi, na phawb dyn ni'n nabod, ac ddim yn nabod. Mae yna ddyffryn ar ôl dyffryn o esgyrn meirw. Mae'r Beibl yn gweithio ni. Gwch chi angytuno fo hi, darllenwch chi Beibl i weld beth mae'n dweud. Mae'r Beibl yn deud ni, mae cyflwr naturiol pob dyn y dynes ydy ein bod ni yn farw yn ysbrydol. Does yr un ohono ni wedi ein geni yn naturiol fel rhai sydd yn fyw yn ysbrydol. Yn ôl ein natur ni, rydyn ni yn farw yn ysbrydol. Pob un jac ohono ni. O ganlyniad i'n gwrthryfela ni yn erbyn y Duw perffaith a'n creor ni. Rydyn ni yn rhan o'r esgyrn sychion yma. Ond beth mae Ezeciel yn ei weld yma ydy grŵp arbennig. Ac dwi'n stryglo efo sydd wedi eirio hwn. Arbennig yn yr ystyr o particular yn hytrach na special. Nhw ddim yn special, ond maen nhw yn particular. Y rhain nid y rheina. Mae'r hyn sy'n cael ei ddangos iddo, yr hyn mae o'n ei weld, yn cyfeirio at y dyffryn yma. At y bobl yma. At y meirw yn ysbrydol yma, ac at waith trawsnewidiol, gwaith bywio cael yr ysbryd sydd yn digwydd i'r bobl yma. Yn adnod 11, fe welwn ni fod Duw yn dweud bod y bobl arbennig yma yn bobl arbennig iddo fo. Holl di Israel yw'r esgyrn yma, nid holl di Moab ac Ammon a Babel, pobl arbennig Duw ydy'r rhain. Dyna pwy sydd yn cael ei gwneud yn fyw. Holl di Israel. Ac mae'r cymal yna'n dod sawl gwaith, holl di Israel. Dyma ar pwy mae ysbryd Duw yn dod o bedwar ban y byd. Nid at iddew na groegwr, dyna'n gwahaniaeth. Ond pobl ddiw. Mae'r ysbryd yn dod ar holl di Israel. Beth ydy addewid Duw i holl di Israel? Adnod 11 ymlaen. Agor adnod 12, mae yna sawl peth yn cael ei gaddo. Mae'n gaddo, bydd o'n agor beddau, a bydd o'n ei codi nhw o'r beddau, ac y bydd o'n mynd â nhw i wlad yr addewid, i'r Cristion, i'r nefoedd. A pam mae Duw yn gwneud hyn? Mae'n sôn o blaen, ydy. Ond eto, mae'n dweud eto, adnod 14. Yna byddwch yn gwybod. Nid byddwch yn gobeithio, ac efallai, ac yn meddwl, ac yn... Byddwch yn gwybod sicrwydd sydd yn dilyn ac yn deithio o waith Duw. Beth fydden nhw yn ei wybod? Mae fi yr arglwydd, nid rhyw ddelw, nid rhyw bwer, neu rhyw ddew anhysbys sydd falle'n eistedd ar ben y clogwyn tân. Nage, mae fi yr arglwydd a lefardd. Byddwch chi'n gwybod mae llais Duw iddo sydd wedi gwneud hyn. A lefardd. Ac mae fi a'i gwnaeth medd yr arglwydd. Rwan, os ydych chi wedi dod yn Gristion, hanner can mlynedd yn ôl, neu 5 munud yn ôl, cofiwch beth mae Duw yn dweud, fi a'i gwnaeth. O, rhyfedd o beth. Y Duw sy'n gwneud y meirw yn fyw. Gadewch ni ei addolio ac ymddiried yna a galw ar yr ysbryd o'r 4 gwynt i ddod ato ni eto. Amen. Amen. Dwi'n mynd i ganu eto 270. 270. Ysbryd byw y deffroadau. Disgyn
yn dy ners I lawr rhwygar awyr a starannau, crea'r cyffroadau mawr. Chwys drachefn y gwyntoedd cryfion dechrau'r meirw yn y glyn. Dyro anadliadau bywyd yn y llafedigion hyn. Ysbryd yr uneiniad dwyfol, dyro'r tywylliadau glân, moes y fflam oddi ar yr allor enyn ynon sanctaidd dan. Difa lygredd ein calonau, tyn ein chwantau dan ein traed. Dyro I ni wisg ddisgleirwen wedi'n chanu yn y gwaith. 270. Iddo ef, sydd ar gallu ganddo I wneud yn anrheithol well na ddim y gallwn ni ddisryfu, mae ddychmygu trwy'r gallu sydd ar waith yno ni iddo ef y bôr gogoniant yn yr eglwys ac yn Crist Iesu, o genhedlaeth I genhedlaeth, byth bythoedd. Amen.